Komið sæl, takk ykkur fyrir. Ég ætla að fjalla það hvernig við erum að þjónusta börn og fjölskyldur sem glíma við og fjölskyldur barna sem glíma við alvarlegan hegðunar og vímuefna vanda og hvernig við höfum reynt að bæta hana og teljum að sé hægt að bæta hana og ef mér vinst tími til þá ætla ég að reyna að ávarpa það í lokin þennan aðeins kannski stærri hóp sem að oft er talað börn með fjölþættanvanda, allt þetta jú börn með fjölþættanvanda en það kannski svolítið flókið að fara aðgreina kerfi og lög sem að eiga þjónusta börn en ég ætla aðeins að reyna að minnast á það í lokin. Til að byrja með, ef við sjáum hérna þessa fallegu mynd að í dag þjónustu kerfi barnaverndarstofu við börn með alvarlegan hegðun og vímuefnavanda, þessi úlinga, fer fyrst og fremst fram annars vegar á meðferðarheimilum og stuðlum og hins vegar í fjölkerfameðferð. Þið þekkið þetta líklega mörg ykkar, mörg kannski mjög ítarlega, en ég ætla aðeins að útskýra þetta. Þið vitið það kannski að meðferð hjá barnaverndarstofu, það er barnaverndarnefndir sem eru að fjalla málefnum fjölskyldna sækja meðferð til barnaverndarstofu. Hugsunin sú að barnaverndarnefnd skuli hafa reynt öll vægari úrræði áður. Það var lengi vel þannig að ríkið eða barnaverndarstofa var einungis ábyrgt fyrir meðferð á stofnunum og þannig það ennþá í barnaverndarlögunum. Það mjög sérstakt að lesa það að það kemur einungis einu sinni fyrir hugtaki sérhæfð meðferð og það í lagagrein sem varðar vistun utan heimilis. Og þetta sýnir kannski að þetta gömul hugsun. Okkar gamla hugsun að vernda börn sem að eiga við alvarlegasta vandana stríða sé að taka þau á heiman og setja þau hugsun í öruggt skjól. En það vissulega þarft stundum en oft á tíðum gerir það kannski ekki nægilegt gagn og kannski stundum og gagn. Á stuðlum eins og þið vitið fer fram greining og mat á vandabarna sem að hefur verið vísættum meðferðar. Þar dvelja þau í 6 til 8 vikur og fá síðan ítarlega eftirfylgd ástand foreldrunum þeirra. Það er líka neyðarvistun eða lokuðdeild sem einungis fyrir barnaverndarnefndir til þess að bregðast hratt við í málefnum úlinga þess að þeir geta dvalið í alltaf 14 daga. Þau börn sem að hafa fengið meðferð og eiga ennþá við það mikinn vanda stríð að þeir geta ekki búið heima á sér, þeim hefur verið vísað til áframhaldi meðferðar og meðferðarheimilum og í dag eru heimilin 2. Laugaland fyrir norðan og Lækjabakki hérna á Suðurlandi. Þetta ansi áhugaverð þróun sem átt sér stað. Það var þannig að fyrir 15 árum síðan, árið 2002, þá voru þessi meðferðarheimil út á landi ekki 2 heldur 8 talsins samtals. Plús götusmiðan sem þið muni kannski eftir sem að var að vísu ekki hluti af barnaverndarkerfinu en fekk greiðslur frá félagsmálaráðuneytinu í gegnum barnaverndarstofu til þess að reka sína starfsemi og barnaverndarnefndir gátu vísa börnum þar líka til meðferðar en hún var fyrir þau sem að vildu það, þar að segja að þau gátu farið ef þau vildu. Þannig það ekki í barnaverndarúrræðum eins og er. Það eru sem sagt flest börn hins vegar að fá meðferð í gegnum fjölkerfa meðferð. Það eru 100 fjölskyldur á ári sem að fá meðferð þannig en það eru kannski 30 til 50 eftir í hvernig talið sem að fara í gegnum stuðula og meðferðarheimilin. Fjölkerfa meðferðin sem var innleitt hérna 2008 felst í því að sérmenntaðir sérfræðingar sem eru annaðhvort sálfræðingar eða félagsráðgjafar sinna fjölskyldu í 3-5 mánuði, mjög intensíft, það eru heimsóknir einu sinni til tvisari viku, það er hægt að hringja í þerapista allan sólarhringin. Það er mikið gæða eftirlit með meðferðinni, að það sé verið að nota réttar matsaðferðir, það sé ekki verið að hjakka í sama farinu, það sé verið að reyna nýja leiðir, það sé verið að miða inngripin út frá þörfum einstaklingana, ekki út frá einhverju sem stendur í handbók að rannsóknir hafi sýnt að virki, það er að segja að það tekur alltaf svolítið tíma í byrjun að kanna hvað hefur verið reynt áður og hvað hentar þessari fjölskyldu til þess að hjálpa þeim við að ná tökum á vandanum. Af því að það vera aðstofa fjölskyldur og barni býr heima sem náttúrulega frumskilir í því þessu, þá fyrst í stað aðalega verið að athuga kannski hver eru viðbrögðin við ástandinu.
og annars vegar þá inn á heimilinu, samskiptin og hins vegar þá afleiðingar með þeirri hegðun sem maður þarf að laga eða eftirlit með henni. Síðan farið kannski meira inn á samskiptaþáttin, vinnuþáttin og skólaþáttin. Fjölkæra meðferðin gaggrind meðferð. Upprunin í Bandaríkjunum hefur verið innleitt mjög víða heim í Evrópu og innan Bandaríkjunum víðar. Og í rauninni mjög vel rannsökuð undanfarin 15-20 ár og sýnir mjög góða virkni. Ég ætla aðeins að minnast nánar á það á eftir. Það var svolítið, þannig andrúmsloft hjá okkur árið 2008, það var náttúrulega mjög sérstakt að fjölkæra meðferð byrjaði fyrir algjöra tilviljun mánuði eftir bankahrunið. Og meðan sko öll eiginlega hjálparkerfin hér á landi fundu illa fyrir því, þá sluppu við svolítið við þetta bandavendastofu. Samt var rekstrafé okkar skori niður hátt í 20%. Og það einfaldlega út af því að við vorum fyrir algjöra tilviljun að innleiða frábært meðferðarúrræði sem að gat þjónustað fleiri fjölskyldur betur, þar að sé að þar sem svo þjónustátti við, heldur en meðfæra heimili höfðu geta gert áður, sem að eru dýrari. Þannig að við vorum í rauninni mjög heppin, við fengum bara hann að splunku nýtt færtæki til þess að ferðast á meðan að aðrir þurft að skera niður í rauninni. Við vorum byrjuð að vísa áður en að við innleittum fjölkæra meðferðina að endurskoða töluvert mikið meðferðina á meðferðaheimilunum. Það sé að samræma aðferðina betur, Sigrún myndist hérna áðan á félagsvertni og sjálfstjórnarþjálfun, ART-þjálfunina. Við innleittum hana á öllum heimilum árið 2007 og einnig móti við sjálfum interviewing. Það hefur stundum nefnilega verið þannig að þegar við sjálf erum að tala meðferðin okkar og aðrir að þá gleymum við að minnast á að við erum að sinna vímuefna meðferð. Það hefur svolítið okkar menningu skapast svo hefð að það sé í rauninni bara ein aðferð til í vímuefna meðferð og við höfum svolítið þær hugmyndir úr meðferð fullorðina sem eru frábærar aðferðir. En það henta ekki öllum börnum úlingum og það kemur kannski til af tvennu. Annars vegar bara hið almenna lögmál sem að gildir allstaðar í stofnana meðferð er að blöndun einstaklinga getur verið mjög krítisk. Þess vegna eiga einungis að fara einstaklingar með alvarlegasta vandan á meðferðaheimili. Og þannig það í dag. Á árum áður þá voru meðferðaheimilin miklu opnari. Þau voru sum hver meiri líkingu við fóstur eða vistheimili. Og það hafði mjög marga kosti, það engin spurning og þar var unnið mjög gott starf. Þau voru oftast fjölskylduheimili. Það sem að fólk bjóum í sínum eigin börnum og þetta var mjög heimilislegt og hlýlegt og það ennþá þannig í dag nema nú þetta vaktrekna stofnanir. En við vitum að við getum ekki blandað saman börnum með alls konar vanda. Við blöndum saman börnum með í vægri áhættu við börn í hárri áhættu þá eigum við að hættu svo kvöldu smit áhrif. Og ef við blöndum saman börnum með hegðunar og tilfinningavanda við börn sem eru að glíma við kannski alvarlegan afbrot á fíknefnavanda, þá getur vandi hennar fyrirnefndu í raunni versnað. Og ef við höfum meðferðina of langa, þá eigum við líka á hættu að þetta snúðust upp í andhverju sína. Þannig að það þarf að umgangast þetta eins og öll sterk inngrip varlega og vel. En á sama tíma að tryggja það að þeir sem virkilega þurfa þá leið að þeir eigi aðgengi að henni. Og í öðru leiði skiptir líka máli og það gildir auðvitað fyrir hvoru tveggja hegðunar og vímuefnavanda þegar við erum með einstaklinga eins og þá sem við erum að þjónusta í barnavendinni sem að oft á tíðum vilja ekkit sérstaklega mikil afskipti. Kæra sig ekkit um þessi afskipti og eru ósammála því þeir eru vandastríða. Að við séum að nota aðferðir sem að höfða til þeirra og þar skipta aðferðir eins og hafa verið nefndar, sjálfstjórnarþjálfun, félagsvarniþjálfun, gríðarlegu máli. Það að segja forvarnir til lengri tíma og í rauninni hæfniþjálfun. Til þess að takast á við erfiðar aðstæður sem þið geta lent í, á við erfiðar tilfinningar og sérstaklega á við það hvernig þið geta sagt nei, þar að segja áðins að verða útskúfuð úr sínum félagahópi, hvernig þið geta tekist á við neikvæðan félagskap að vísur þetta erfiðasti þátturinn, hvort sem við verða reyða stofnana með fyrir MSD, en sennilega mesti áhrifaþátturinn, þar að segja félagarnir. Og síðast en ekki síst skiptir þarna máli skóli og nám. Og þeir sem að eru hérna úr skólakerfinu, ég sé mörg andlit úr skólum, að ég veit að það stundur svolítið erfitt þegar að er sagt nei, barnið á að vera áfram í skólanum. Og ég veit að stundum þurfið þið meiri stuðning til þess að svo sé.
En við erum öll sammálum það af hverju það mikilvægt að börn séu áfram í skólum, af því að þetta stærsti verndandi þáttur af öllum verndandi þáttum sem til kannski fyrir utan sjálfur fjölskylduna. Það að segja að barnið sé ekki tekið úr sínu náttúrulega umhverfi og sett í umhverfi sem að jaðar setur það. Og stóra rannsóknir hafa sýnt til dæmis risastóra rannsóknir á fósturbörnum í Svíþjóð sem voru kynntar hér fyrir nokkrum árum. Hafa sýnt það að skólaþátturinn er stærsti og eini þátturinn sem að segir sem að hefur forspár gildum það hvernig fósturbörnum vegnar og fullorðinsárum, svo dæmi sér tekið. Þannig að þetta mjög mikilvægt að hafa í huga að það að geta haldið barni í sínum skóla og veitt í sómasamlega námsaðstóð líklega stærsti verndandi þáttur sem við höfum. En oft á tíðum finnst okkur eins og einhver annars geti gert þetta miklu betur og ég held að það sé eðlileg tilfinning. Einhver annar að taka við svo þetta sé gert almennlega. Og það er eðlilegt og stundum á það við, en stundum eru við þau bestu til að gera þetta. En aðeins að þessum breytingum að þær höfðu svolítið mikil áhrif eins og þið sjáuð að tala þeirra sem að voru vistaðar á meðferðarheimilum, hún hrapaði svolítið niður á síðastliðnu 10 árum á meðan að stór hluti skjólstæðingana sem var að fá þess að sér höfðu meðferð fekk hana heima hjá sér í gegnum MST meðferðina. Talan og stuðlum hefur verið mjög stuðu eina ástæðan fyrir hún lækkaði var svo að þegar hún byrjaði að lækka þá var það út af því að plássunum á meðferðardeildinni var fækkað. Það var nefnilega þannig að þegar fjölkjara meðferðin tók við þó að þar sé sinnt mjög einstaklingum með mjög þungan vanda sem að áður voru meðferðarheimilum þá þýtti það að einungis þeir sem voru með allra erfiðasta vandan fóru á meðferðarheimilin. Það að segja á sama tíma voru fleiri erfiðir einstaklingar á hverju meðferðarheimili og þá þurfti svolítið að bæta í þar, styrkja þau og því var mætt meðal eins og stuðlum með því að fækka meðferðarplássunum úr 8 í 6. Aðeins það sem að við höfum verið að horfa á í sambandi við það að bæta þjónustuna og það að skoða hvernig þjónustan sem við erum að veita í alþjóðlegum samanburði. Fyrir ári síðan þá kom út lítil grein sem er titluð þarna uppi á glerinni sem að hátt í 40 sérfræðingar aðstæðar áður heiminum byggu til og þar var verið að fjalla ýmsa gaggrinni sem að hefur komið fram og þekkt bæður almennir umræðu og rannsóknum og litteratúr meðferðastofnunum. Það verið að reyna að mæta því þannig að segja við skulum reyna að snúa þessu við í staðin fyrir að liggja alltaf undir ámælu það að þetta sé svona síðasta sort af inngripi að vera á meðferðastofnun eða meðferðarheimili. Skulum við líta á það í því ljósi og það eitthvað sem við gerum ekki fyrir lengstu lög en þegar við gerum það skulum við gera það eins vel og hægt og hvernig ná að gera það mjög vel. Og þetta svolítið merkilegt þetta consensus statement af því að þarna eru einstaklingar frá mjög mismunandi löndum til Suður-Evrópu, Austur-Evrópu sem að hafa kannski risastóra stofnanir og fyrir mjög ung börn, kannski fyrir hundruðir barna sem væri algjörlega ómögulegt í okkar heimshluta og einnig frá Bandaríkjunum þar sem börn eru sett í fangelsi. En fyrsta atriði sem nefnt öryggi. Að öryggi sé í fyrirrúmi og að það sé ekki verið að valda skaða og þarna skiptir blöndun mjög miklu máli sem ég var að nefna á þann að ef við ætlum að taka börnum sínu umhverju og setja þau með öðrum einstaklingum sem eiga við alvarlega vanda að stríða þá verðum við að tryggja það að sé eins öruggt og hægt og þá mega einingarnar ekki voru stórar þá vera starfsmennirnir að vera nógu margir þannig að við getum haft mjög mikið eftirlit með því að það sé allt í lagi sem er að gerast þarna. Þetta var til dæmis væntanlega eitt af því sem að fór úrskeiðis í Breiðavík í gamla daga. Og ef við munið eftir þeirri umræðu þá var það jú þannig að ofbeldi var fyrst og fremst á milli barna ekki frá fullorðnum til barna heldur á milli barnana sem að starfsfólki sem var og fáliða gat ekki haft eftirlit með og þarna skiptir líka máli að verklag og aðferðir séu í lagi að það séu eitthvað meðferðarprógram sem innleitt og aðlagað og velhannað og vex með staðnum. Þetta eiginlega grunnforsendan fyrir því að koma í veg fyrir smitáhrif og misnotkun inn á staðnum. Í öðru lagi þáttur fjölskyldunar mjög mikilvægur að það aðalsmerki góðurar stofnunar meðferðar að efla og viðhalda tengslum við fjölskylduna. Það að segja
við eigum að vera stuðningur við fjölskyldur í vanda, við höfum ekki að koma í staðinn fyrir fjölskyldur í vanda. Og við verðum til þess að geta meðhöndla hegðunar vímuefnavanda, þá getum við ekki bara stólað á kerfi sem felst í inn- og útskrift af einingum, heldur við verðum að vera að fjalla þetta áður en að barni þarf á slíkri vistunum halda og ekki síður eftir það. Og foreldrarnir verða að vera með til þess að þau taki ábyrgð með okkur á því sem að gerast. Við getum ekki tekið alla ábyrgðina þó við tökum ábyrgð á því sem við gerum, við verðum að fá fólk í lið með okkur. Heimili mega ekki vera einangraðar eyjar, þær verða að vera í tengslum við nærumhverfið, þær verða að byggja á manneskjulegum tengslum, ekki bara meðferðartækni, en meðferðartækni þarf líka að vera til staðar. Það að segja gagnrýndar aðferðir. Ég ætla aðeins í lokin að segja ykkur frá, þetta uppáhaldsglæra mín, hún vekur alltaf mikla kátinu þegar eru flugvélar á henni. Og árið 2015 þá vorum við ennþá að þjónusta bara hérna suðvesturhornið í MST meðferðinni sem hefur sýnt mjög góðan árangur varandi í vímuefna og hegðunarvanda. Og þá var endur á þeirra fór þess að leita að mótilið yrði aðlagað að öllu landinu og það var ekki hægt að gera það með að setja upp MST-teymi annars staðar á landinu því það er ekki nógu mikil fólksfjöldi til þess. Eitt svona MST-teymi þarf minnst að kosti 50 mál á ári og það myndi aldrei koma kannski 5 mál á ári. En nú erum við að þjónusta cirka kringum 10 mál á ári á landsbyðinni og það gert með því að therapistarnir fljú á staðinn einu sinni til tvisvar í viku og það eru auðvitað kostnaðarsamt en það engu að síður ómetanlegt meðan við sko ávinningin sem af því. Þarna eru allir landsmenn með sama aðgengi að þessari þjónustu. Áður fyrir var þetta þannig eins og þetta var hér á árum áður á öllu landinu að það var svolítið annarkort allt eða ekkert. Annarkort fegstu engan alvöru stuðning. Ég ekki að gera lítið úr þeim stuðningi sem er veittur hjá barnaverndarnefndunum en hann ekki sambærilegur við svona öflugt og sterkt meðferðaringrip eða þá að þú þurftir að fara á meðferðarheimili. En núna hafa semst allir aðgengi að þessari þjónustu. Það er eins og ég sagði 100 fjölskyldur sem eru að fá þessa þjónustu og svona 10 til 15 alltaf því á ári sem er að koma undan á landi. Þetta er ekki í rauninni kannski eins og mótilega var ansaka, við þurftum að hafa mjög gott samráð við þá sem að hönnuðu meðferðina til þess að eiginlega fá að gera þetta og það er svolítið út af því að hér á landi þurfum við ekki að senda MST-therapistana í útköll allan sólarhringin út af því að barnavendin á Íslandi er svo vel skipulög og lögreglan er svo góður samvinnu við barnavendina að þau sjá þetta, bara lögum samkvæmt, bakvaktir og útköll. Hins vegar bakvaktir MST-fólksins félast þá bara í símtölum og stuðningi og það er alveg satt að eiga símtal við einhvern veginn á Akureyri eins og í Grafarvogi, það er engin munur á því. Og aðeins í lokin til að sýna ykkur árangurstölur af MST meðferðinni að þetta eru tölur frá 2015 að þannig verið að ringja í foreldra 6, 12 og 18 mánuðum eftir að meðferðinni líkur og þið sjáuð að mikil áhersla er á að viðkomandi sé að í skóliða vinnu þannig að var við byrjum meðferðinnar innan við 6% barna að stunda skóla en í lokin hafði þetta batna mjög mikið og það sjáði að árangurinn helst tiltölulega stöðugur. Ég ætla að taka fram hér að það um 30% þeirra sem ljúka MST meðferð sem fara á næstu 18 mánuðum til vistunar utan heimilis, annarkvort í fóstri eða meðferðarheimili og það er allt í lagi, það er bara fínt, það er í anda stigskiptra þjónustu. Það er að segja að þetta hjálpar vonandi öllum þeim sem fara þannig í gegn en til lengri tíma þurfum við að sumir meiri aðstoð. Þið sjáuð að tölurnar eru nokkuð góðar, samkvæmt upplýsingum foreldra, á 6, 12 og 18 mánuða tímabili eftir að meðferðinni líkur. Ég held ég sé brunin út á tíma þá stundir ekki. Ég hef eina mínútu. Sko, á einni mínútu að segja frá þessu að það var, hérna, nú ætla ég að stela annari til viðbótar, fyrst þú gast mér eina. Að þið hefur verið talað það hver á að gera hvað. Árið 2009 var starfshópur endurskoðun barnaverndarlaga og þetta er úr lagafrumvarpinu. Þetta sé að starfshópurinn talaði að það væri svolítið óljós skil á milli sérhæðara meðferðar sem ríki bæri ábyrgð á og stuðning sem barnaverndarnefndir veita börnum.
Og þessi starfshópur hélt í fram að, að flesta barnaverndarnefndir ætti í erfiðleikum með að hafa tiltak úrræði eins og heimil og stofnunir og að slík úrræði hafi fyrst og fremst verið í Reykjavík. Og þetta er, þetta er þarna verið að vísa kannski í þá staðreynd að meðferðarheimili barnaverndarstofu fóru svolítið í þetta hlutverk framan af. Það að segja að taka við börnum sem að hefðu þurft kannski að vera á vistheimili en ekki á meðferðarheimili. Og þetta gerir það verkum að, að, að það mismunandi réttur eftir í hvar þú býrð. Það að segja aðgengið mismunandi og, og kostnaður er, er ákveðin áhrif að þáttur þarna. Kerfið þótti svolítið óljóst oft á tíðum og kröfurna verið ekki samræmdar. Það svolítið aðtilsrætt að maður lesi þetta og augljóslega var verið að tala líka um þetta árið 1997 og þetta gæti líka hefur verið skrifað áðan í rauninni. Og aðeins að alltaf taka kannski eitthvað eitt kerfi eða, eða sveitafélag fyrir eitthvað ríki eitthvað slíkt fyrir, þá bara alltaf að vekja athygli á þessu af því að við erum svolítið stundum að fara í hringi. Það kannski talandi um eitthvað sem við gerum hér á landi, kannski gera þetta aðri líka, við kannski skrifum skýrslum eitthvað eða sjáum eitthvað allir sammáliða, svo liður eitthvað mánuður og þá allir búin að gleyma því og svo, svo aftur gerð skýrsla það kannski 5 árum síðar. En, en þarna voru eiginlega allir sammálið það að það þyrfti að, að, að einfalda þetta einhvern veginn og leiðin sem var valin var að færa svona allflestar vistanir barna utan heimilis fyrir utan ráðstafanir í fóstur, það hefði mátt gera það líka, færa þeir yfir til ríkisins. Og það hefði þýtt að, og þarna kemur mjög skemmtileg læra henni lokin, að, að þessi verkaskipting, sjáðu vinstra megin, það eru stofnanir og heimil á ábyrgð ríkisins, það eru svo stuðlegar og meðferðarheimili, og hægra megin það sem er á ábyrgð sveitarfélagana. Það hefði þýtt að það hefði færst svolítið yfir. Þá hefði þessi grein barnaverndarlaganna sem fjallar um, um sérhæfða meðferð á meðferðarheimilum, þá hefði fengið þarna ánægilega viðbót þar að segja vistheimil og sambýli sem að hefðu nýst börnum sem að þurfa viðvarandi þjónustu. Meðferð er eðli sínu samkvæmt alltaf tímabundið inngrip, eðlilega. Börn geti ekki átt heima á meðferðarheimilum frekar en sjúkrahúsum. En hins vegar geta þau átt heima á vistheimilum og, og sambýlum, til þess eru þau og, og, og þannig eru, eru lögin hugsuð. En þetta átti að taka gildi 1. janúar 2011 en því miður náðist ekki sátt milli ríkisins og sveitarfélögum mynda þannig að Alþingi snerist tilbaka. Og nú er það eiginlega okkar hvatning að, að, að taka upp þessu umræðu aftur. Þetta leysir ekki öll vandamál en þetta geti einfaldað mjög margt í þjónustu við börn með fjölþættan vanda. Takk fyrir.